Aqıbetu lil muttaqin. Körpe köyüniñ ellige yaqın musulman adamı cami olacaq yerde dua oquy, soñra baş qurucınıñ közetüvinen temel qoyıp, işni başlaylar. Yerli sakinlerge çeçen iş adamları da yardım ete, olar mikser ve beton ayırdılar. Bizlerden size Allah yoluna yardımcı olsun dep bizlere şu on dört kuba beton da berdiler. Musulmanlar Körpeniñ merkezinde diniy inşaat qurmaq aqqında çoq yıllar devamında arz ete ediler. Şimdi olar cuma namazını eski mektep binasında qılalar. Bunıñ içün yerli memuriyet olarğa bir oda ayırdı. Namaz etmege yer, nu, cami dep sayılmay o. Şunıñ içün şu endi merkeziy cami şu Kalinovkanıñki bolacaq, inşallah. Bu küzde Qırım akimiyeti ve yarımada musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ yardımınen topraq vesiqaları resmiyleştirildi. Bilemiz ki, atqan bütün adımlarımız halqımızğa bir faydadır, ögge kitişine bir siltemdir ve kelecek nesillerge qalacaqtır bu episi. Onıñ içün biz bu cemaatnen beraber, Allah razı olsun er kesden, kelecekke yönelik böyle güzel işler yapamız. Adamlar üç afta içinde birlik-beraberlikte temel içün tranşeya qazdılar, demir karkas qurdılar ve opalubkanı yerleştirdiler. Men olarnıñ episini aytacaq olsam, bayağı vaqıt ketecek. Cemaatımız episi qol tuttı. Biñ sağ olsunlar. Cemaatımız vira paralar ketireyler özleri, yardım eteyler. Ava sıcaq olğanınen faydalanıp, qurucılar binanıñ temelini bitirmege aşıqalar. Faalciler özleri aytqanına köre, inşaat asırlarca turmalı. Caminiñ meydanlığı yüz kvadrat metrni teşkil ete. Onıñ o körünişi aqta yerli sakinler endi tüşündiler. Açıq tüslü divarlarnı büyük ananeviy qubbe qaplap alacaq, onıñ yüksekligi sekiz metr olacaq. İçki bezetüv ise tamam qırımtatar üslübinde yapılacaq. Körpe köyüniñ müminleri içün cami olğanı pek müim, dey Zore hanım. O, bu yerde 50 yıldan berli yaşay. Bu qadar bekledik, halqımız sabırlı eken. İnşallah torunlarımıznıñ nikâhlarını köreyik bu camide. Bu quvançlı künü, elbette, adetince ocaqta ananeviy yemekler pişirildi. Yüzüm qurusınen lezetli pulâvnı Yedi Quyu rayonınıñ belli aşçısı İsmet Turayev pişire. Men Mumınhoca degen köyde östim, Samarkand oblastında. Ana anda men ocaq yaqıp, samovar qaynatıp yürgen edim, armiyadan evel, yaşlığımda. Olardan körip, Alla bergen zenaat, Allağa çoq şükür, bu zenaatnı maña bergenine. Damlı-damlı aşlar pişirip, halqlarnı quvandırıp yürem. Çoq sağ oluñız. Körpe köyünde çoq beklenilgen caminiñ qurucılığı böyle sıcaq ve dostane müitte başlandı. O, Yedi Quyu rayonında on üçünci olacaq ve 150 adamnı sığdıracaq. Fatime Seydametova, Eldar Zaitov, Millet içün.